Mienh muoz-doic, yie jangx meih mbuo kec zaangc, mv kec zaangc fai mienh waac. Hnangv yie mingh ninh dorh dongh nungx kec zaangc, fai mienh waac. Mienh waac se kec zaangc, haaix dauh maiv sienx, oix daaih ziouc zuqc dingc zueiz. Sienx nyei mienh, sienx nyei mienh yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv haih zoux duqv, zoux duqv naaiv dienh bou hungh nyei sic. Sienx nyei mienh, sienx nyei mienh. Sienx nyei mienh yaac maaih, yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh nyei qaqv, yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv haih zoux duqv, haih zoux duqv. Haih zoux duqv naaiv dienh bou hungh nyei sic, naaiv dienh. Bou hungh, bou hungh nyei sic. Yie haih gangh gaengh, gaengh nyungc waac. Sienx nyei mienh, sienx nyei mienh yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv haih zoux duqv, zoux duqv naaiv dienh bou hungh nyei sic. Sienx nyei mienh, sienx nyei mienh yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv, 也有這個天王的力量。 Zoux duqv naaiv dienh bou hungh nyei, bou hungh nyei 就是服行的，就是讓人佩服，佩服的事。 Bou hungh nyei sic. Sienx nyei mienh yaac maaih Tin-Hungh nyei qaqv haih zoux duqv naaiv dienh bou hungh nyei sic. 要煮酒香一直风筝，飄落遙遠的泰國地。兄弟天涯兩分離，何時才能再相聚？啦啦啦，啦啦啦，要祝兄弟在何方？家鄉親人在盼望。啦啦啦，啦啦啦，啦啦啦啦。